Diyos maray na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone, likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kun bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa, manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan selebrasyon, kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Let's all rise to start our novena to Saint Jude Tadeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you, through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help
where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life, I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasang kan sa imong linalang, huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog,
kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora di Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamibi, ang mga minasunod na intensyones, mga pasasalamat, kan Gesmundo family, ni Mr. and Mrs. Edwin Nunez, ni Faith Mimay, kan Buena Obra family, kan Ariate family, ni Cyril Faye Baloloy. To pass the board exam for criminologist licensure exam, ni Christy Del Mundo. For passing the social work board exam, ni Brillen Malaga. Espesyal na mga kahagadan. To pass the LET exam, ni Pranada Jose Santa Isabel. For continuous healing of May Joan Gesmundo and Milagros Gesmundo, kan Gesmundo family. Espesyal na kahagadan ni Franz Anthony Grajeda. For good health of Maribel, ni Mr. and Mrs. Edwin Nunez. To pass the exam of Joshua John Balisnomo, ni R.R. Balisnomo and family. For fast recovery of Melvin Raytana, ni Lily Raytana and family. For guidance to pass the LET exam this coming September 21, 2025, ni Gemma N. Ogorida. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. For All Souls, kan Gesmundo family. First death anniversary of Ruth, kan Malto and Austero family. Ki Israel Friday, Ernesto and Roderick, kan Ariate family. Ki Ramon, kan Mirafuentes family. Ki Jose, ni Gemma. Ki Dayan, ni Sonia. Ki Eduardo, ni Rita Palmiano. Asing ki Paterno, ni Alisa Borlasa. Sa liwat mga tugang ko ki Kristo, Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Ngunyan, Webes sa ika-24 simana sa ordinaryong panahon. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Sangarang ka nama, asin ka na Aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katuninungan ni Yesu Cristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, simpagi sumaro, Espiritu Santo, mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako untan sa mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayarak man lagod sa to ang Diyos na makakamahan, sin pagkapatawaran sa tao mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahirap ka
Mamibig kita, O Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran, ulikan mga pamibig ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan, danay na magtalubo sa bilang ng mga nagtutubod sa imo, siya kaiba mong nabubuhay, nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Pablo kay Timoteo. Hare pagtugot na ika daininda pagalangan, hulita aki ka pa. Alagad, ipahiling mo na dapat kang arugon nin gabos na nagtutubod. Arugon sa tataramon asin sa gawi, sa pagkamuot, sa pagtubod asin sa kabinian. Sagkod na ako mag-abot, gamitan sa imong panahon sa pagbasa kan kasuratan, sa paghulit asin sa pagtukdo. Hare pagpabayae ang balaog na itinao sa imo, huli sa tataramon nin propesiya, kan idoon sa imo ang kamot kan mga presbitero. Inigabos hurup-hurupa asin gibuha, tanganing mahiling ninda, gabos na ika nag-uuswag. Pakarhayaan sa imong ginigibo, asin ang sa imong itinutukdo. Ini danay mong gibuhon, asin sa siring nagibo, ikakaligtas mo, ang sa imong kalag, asin ang kalag ning gabos na naghihemate sa imo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Makangangalas ang mga gibo nin kagurangnan. Makangangalas ang mga gibo nin kagurangnan. Maimbod asin matanos ang mga gibo nin sa iyang kamot. Masasarigan ang sa iyang mga pagbuot. Mga pagbuot na magdadanay sagkod paman, huli taginibo sa kaimbodan asin katanosan. Makangangalas ang mga gibo nin kagurangnan. Ipinadaran niya ang kaligtasan sa iyang banwaan. Pinasari giraray ang sa iyang tipan. Banal asin pagtatakutan ang sa iyang ngaran. Makangangalas ang mga gibo nin kagurangnan. An pagkatakot sa kagurangnan, iyo ang kapinunan nin kadunongan. Igwanin pagkasabot ang mga nagigibo kaiyan. An sa iyang kaumawan magdadanay sagkod paman. Makangangalas ang mga gibo nin kagurangnan. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Alleluia, alleluia. Sabihin mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus inalok din sarong pariseo, magkakan sa kaibahan niya. Paglaog sa arong kan pariseo, nagtukaw sa lamesa. Sarong babae, midbid na sa banwa na para kasala. Pakadangog na si Jesus, nagkakakan sa arong kan pariseo, naglaog, may darang sarong botelyang ulor. Nagtindog sa likod, harinis pamitisan ni Jesus. Nagtatangi siya, asin ang mga luha, nagturo sa mga bitis ni Jesus. Pinahidan niya ito kan sayang buhok, kinadukan, asin inulaan kan ulor. Ang pareseyo na nagalok sa iya, pagkahiling kay ni, nagsabi sayang sa diri, kung ini propeta, mamimidbid niya kung si Isay, asin anong klaseng babae na nagdudot sa iya, sarong para kasala. Isin ni Jesus kung anon sa iyang isip, kaya sinabihan, Simon, igwa akong sasabihin sa imo. Si Simon naghapot, ano po yan, maestro? Si Jesus nagsabi, sarong para pautang, nagpautang sa 2 tao, ang saro nag-utang, 20,000 piso, asin ang saro 2,000. Huli tadaing
ibabayad, pinatawad silang duwa. Arin sa duwan urog na magpapasalamat. Simbag ni Simon, sa luba ko siya nadakol ang pinatawad. Si Jesus nagsabi, tamaan sa imong simbag. Dangan naghiling sa babae, as nagsabi kay Jesus, nagsabi kay Simon, nahihiling mo ang babaeng ini, naglaw ako sa imong harong, dahil mo ako tinaawan ng tubig, nahihugas sa kong mga bitis, alagadan sa kong bitis, hinugasan niya kan sa iyang mga luha, asin pinahidan kan sa iyang buhok. Dahil mo ako hinadukan, alagad poon paglaog ko, an sa kuyang mga bitis sa iyang hinahadukan. Dahil mo linahida din pahamot an sa kuyang payo, alagad an sa kong mga bitis, inulaan niya nin ulor. Kaya sinasabi ko sa imo, pinatawad ang dakol yang mga kasalan. Ulita dakula an sa iyang pagkamuot. Alagad dikit an pinapatawad, kundi itman an pagkamuot. Dangan sa Jesus nagsabi sa babae, pinatawad ko na an sa imong mga kasalan. Ang mga inalok na nagapot sa indaman sana, sa isa ini na nagpapatawad kan mga kasalan. Alagad sa Jesus nagsabi sa babae, an sa imong pagtubod, iyo an sa imong kaligtasan. Mapasa imo an katoninongan. Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening po sa inyo boss. Sarong rason ko nata kita magpasalamat maliban sa mga pigahagantang mga bagay, iyo po ang pagligtas naman sa tugang kagurangnan sa nagkapirang mga maraot na panahon. Dahil pangagaro nawawara sa iba. Pero as long as na uyan itong pagtubod, siguro kay puwan taman na maging panatag, taan Diyos dahil magkita pababayaan. Sa Ebanghelyo, nadagog niya ato ang sarong istorya kat sa tong kagurangnan na pag-imbitar sa iya kan sarong pariseo, igama na pag-imbitar na sa sarong kakanan, naglaog manan sarong babae na pigsabi, na darang ulor, asin pinahidanan sa iyang bitis, hinulaan sa iyang pagtangis na nakahula ini o bagsak sa iyang bitis. So, susugi Kristo, that was a way of cleaning his feet. Daday na hugasan ni Simon o so sa iyang host. Mga tugang, ano pong unang pigapahay digdi sa kadakol na mga humili at tapig sabi na saro sa mga pigahagad sa tutanganing maging maniniguan sa itong pagsunod ni Kristo, iyon na handa kita sa tuyang paghiras kan sa tuyang mga rugaring or something external na maabot sa paghiras kan sa tuyang pinakasadiri. So, kay bagan ni Jesus, may nagapot sa iyang, anong yang gigibun ko para ngaya makasunod sa imo o kaya makamtan ang amboy dahil kasagkoran sinan ang sibag ni Jesus, matapos na sabi kang nagapot sa iya, nasunod niya na ang gabos na katukdoan o mga commandments. Sabi ni Jesus, kung gusto mo pa ngayon maging maninigo o perfect, pabakal mo ngayon sa ibang mga pagrugaring. And after that, come and follow me. Then nakasunod so rich young man, inulit na dakulon siyang yaman. So digdi pa sa puntong ini, pag kita handa na magtao, maghiras kan kayamanan, o rugaring, whatever it is, however small, siguro dahil po na dahil mamatean ang tunay na pagsunod kay Kristo. Ninulit ang pagsunod kay Kristo, pagsunod sa kapobrihan, pagsunod sa kadukanin puso, at sa mga pangangaipo.
aram tama nagagad kita kay Jesus, pero di naman ibig sabihin na dahil man kita maninigo o data kaya ang magtao. Pero kaya nga kita naghahagad, nagtatao man kita. Alang man na puro hagad sana, dahil kita nagtatao. Kasi ng paghiras, pagtao, niya, abot kita sa punto na dahil nangaya ako, ano nangayang, kung gusto niya ko na itaw, ano nangayang matatadaas ako? Diba? That's the fear, the worry of every human being. Na kay po niyang may matada sa iya for his or her own consumption. Pero ang pagsasabi ni Jesus na sagad, no? Ubuson. Ninulit ang itatao sa imo, nagsusupay man ngaya, no? Siksik, liglig, umaapaw, no? Kaya, if there's still something na daita na itao, no? Garo, daita mag-feel na sinunod na si Jesus. Because once we have done these things na we empty ourselves, both outside and inside, ang itatao baga ni Jesus, sobrahon pa. Imagine, boy na dahing kasagkuran, mabibili mo ba yan? Imagine, pagpatawad kang kasalan, sisang pwede magpatawad except God. So, ikadang punto, so pagtao ta, is followed by, yun na nga ni paglinig kang inside, kang kalooban. Kung igwapa dyan na dahil napapatawad, mga kasalan, mga karumputan, mga pag-isip na sala, ini po, nakakahulang ini, sabi nga ni, sa gusto ni Jesus na itao sa tuya. Garo baga may hulang, ninulit ay guwanin kasalan. Kaya, there are so many instances in the Bible na sabi ni Jesus, bakong maninigo sa mga resibi. Kaya sabi niya, kung may kaiwal ka mo, wala tang una ang sa imong dodo, toya atang, go to your brother or sister na bako kang at peace, makipag-reconcile, and then come back and offer. So, similarly, so istorya ka itong babaeng para kasala, may daradara siyang kasalan. Alagad, itong gesture niya, kinulaan kang ulor, subitis ni Jesus, aramtaman ng ulor, mahal. Kung ibuhos mo yun sa bitis, sabi pa, dahil magkaroon nagpo-flaunt na mayaman siya, kundi gusto niya siguro ng ipailing na handa siya na ibigay ang lahat para lamang makapiling si Jesus. Ninulit kung may laman pang puso ta, dahil pa man maninigo o mag-star si Jesus. Sisay pang naka-star, sabi nga sa mga bad desires, sa mga dahil pa napapatawad ng kasalan, bakon maninigo so puso ta na maging templo kang Espiritu Santo. So, nahiling tang pattern kang mga kagada ni Jesus. Magsimula sa paghiras, din ulit na kairibaan sa pag-fulfill kang love God by loving our neighbor as ourselves. So, bako man so sa pagkamot sa na sige sa nang taram, kundi yun ang ani na kung igwa kang itatao, o kayang itao, so, pag malasakit, sabi sa English, care, kung gusto mo magdangog ang problema ng kapwa mo, so sharing your time, so, pag-appreciate kang ibang tao, mayo nag-appreciate, at least, ma-build up mo sa confidence niya. So, iba pa pong mga pigapot ang spiritual na bagay. Kung ini na kaya mong itao
sa imong kapwa. Siguro po, saro yan sa start kang pagtao ta kang bilog na sa diri. As in, tinatawid tiding kay Jesus, dinulit ang gabos na padudumanan kang ginigibotang giving is really Jesus. Na nagpakadai, tanganing kita magkaigwa. So we are imitating, no? Sa pagtao, sa pagpatawad, nag-empty kita kang sa diri ta, tanganing maging full because of the love of Jesus. Si Jesus ang mapano, kan hinali ta, na day maninigos sa tuya. So, paano, sabi baga, pigkumparaan puso ta sa sarong dulay, kung paano ang kitubig, day mo naman mabubugtakan ki water. Ang magayon, halion mo na sulaman, tanganing may bagong tubig na ilalaog. So that's the picture of our soul, of our heart. Kung ang puso ta, paano pa kang sa itong pagiging ang upod ka ini, so much self-love, so much pride, as in, kung ano pang mga binabalak na hindi maninigo sa sarong Kristano, in a sense, we are filled. Puno kita kang mga dahil man dapat na mag-start dyan. No? So, beginning with this, with the act of giving, o ano-ano pa man na pwede mong i-share, sabi tabaga, yan so externals. Pero so attitude na niyaon sa puso, ito po siguro ang huri. Minsan, so sa puso ta na, garo ay abot ta ng itao. Tayo nang ngayon ng pinakako. Natapig agad sa na ni Jesus, so external, subilog utang sa diri. So it's both the outside and the inside. Luway-luway na pigtataw-taw kay Jesus. Ang tunay na pagsunod is to give oneself. Not only imitating, nagkarobaga naglalakaw, nagsusunod kita sa iya, kundi becoming like Him. That is why we have to empty everything. Tanganing susog San Pablo, ang wara na, na-empty na, si Jesus na ang ma-fill up whatever it is that needs to be filled. So, giraray sa tuyang pagpalagos kang nubina ki Nuestra Señora de Peña Francia, nagpapamibi kita na ang bilog na Bicol, sana magkaisa. Pirang taon na kita nagdebosyon ki Nuestra Señora de Peña Francia, but we see still kabulukan sa tuyang political life, kasarayang ng mga proyekto, sabi da mabuoton ang mga Bicolano, despite the fact na bigas ay yung mga oragon, pero actually, pagabot kang oras, we are really very soft in our heart. We easily forgive. Pero sana ang pangajita man na makapta ng justisya, that's not good, no? They just go scot-free, no? Parang walang nangyari, no? Pero, so dapat na yung mga kamtan, kang lambang saro, nakamtan kang iba, and it's not even worth for them, no? Ngatugang ni mana pagnabena ki San Padre Pio is also worth doing. Ninulita ang sapiring ni Padre Pio sarong leksyon sa lambang saro that following Jesus is not a bed of roses. It is always something na we should get ready with something that will hurt us. Diba? Yung ano niya digdi sa palad niya, sa mga pigsabing stigmata. Tanganing, pag na pipil mo ang lugad mo kan buhay mo,
you feel that you need healing from God, from Jesus. Siya man sanang nakakaintindi sa to. Sometimes our wounds will lead us for salvation, for healing ng Diyos na ng makakatao. Bako po sa mga bigdurumanantang pabulungan na dahil makita nararahay, sana ang tunay na paghanap kang mabulong sa to. The divine physician who is Jesus Himself. Diyan po ang hanapon ta sa paagi kang pag-empty, kang yaon kang puso ta, kang aning unti-unti yan na malagan kang kagurangnan, kan tamang mga maista dyan, pagkamot, pagpatawad, pagkikipag-ulian, siniba pa pong mga gospel values. Iraray, tabang man kang pamibi ni San Judas Tadeo, itagabos niyaon sa paglakaw, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Idinudulot niya mo ang araw kasi na tinapay, nganing nakita ka na, inbuhay na mayroon ka sa Magpabibig ka mga tugang, tanganining sakuan sa indong atang, mga kumanlugod kan Diyos amang makakaman. Ako unman lugod ng kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming naggagalang sa ding sagod na kamurawayan, kan banal na apostol sa Judas Tadeo na may sa imong akoon sa mga panuga asin magkanigong pagpasunodon kami sa pagsilibrar kan mga banal na misteryo liki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa nakakaligtas dahil si misan sa nagpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama Diyos na makakaman na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran dahil mo binabayaan ang mga karnero at angani sa mga palada na apostoles padagosan na binabantayan mo tangading maataman na iyo man sana ang mga namamahala na pinapamayo mo sinda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki, kaya kaibakan mga angeles sin arkangeles, kan mga tronos sin dominasyones sin kaibakan mga langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi,
Kagurang nani, kanagadan banal, borabo din kabos ng kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala kanambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mo ang kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuaning tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin magkakan kay ni. Tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kay ni. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagawasin danay natipan, napapaboloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami nagdurumdum mga sa iyong pagkagadaan, sa iyong pagkabuhay liwat, nagdulot sa iyong magurangnan, kaya tinapay din buhay, asing kalis, asing kaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nagikinip. Mayra kaming nag-aarangan, kami nagpapakinabang ang hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdama ka kurangdan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kaibakan sa mong Papa si Leon, sa mga obispo, si Joel, singgang kabos na klero. Siring man girumdama sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na ito mga pinapamibi, ginigirumdom sa misang ini, asin ang kabos ng kadaan, daangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, tamimibig kami, tanganing kaibahan sa Maria Bire na inakan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, San Judas Tadeo, mga banal na apostoles, sing kabos na santos, kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, as pamuraway sa imo, siring man. Huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, sa pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama, nyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itaom mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tangani kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesus, kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Haray pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaborunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ko mo, kantanda ning katuninongan, peace be with you, peace to all you. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kang kinabang, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kang kinabang, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinabang, tawi kami nin Mga tugango yan sa kagurangan ni Yesu Kristo, nagsasabi sa to, ang tunay na namumuot, nagtatagon sa iyong sadiri, kaya pinapatawad. Siya ang kodero kan Diyos, nagpapara kan magkasalan ng kinaban, paladan mga inapod, sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Ikaw ang tinapay din buhay, ang sakramentong
for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention the sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangdan, kami nag-aakaw kan mga sakramento, pakumbaman ang kaarang sa imo, sa Espiritu Santo, tanganing sa mong ginigibo sa paggalangan pagsakit kan sa imong apostol, sa Nudas Tadeo, magpadani sa mo sa imong pagkamuot, tuligi Kristo, sa mong kagurangdan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Webes, nag-abot po sa 19,126 pesos and 10 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,662 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,748 pesos and 60 centavos. Ang mga kapadian, asin seminarista kan Diocese nin Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktobre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds kang nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese nin Legazpi. Sa maut po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Pinapaisiman po na sina Reverendo Mark Joseph Abinal Calvelio, Reverendo Jomar Calbanas, asin Reverendo Lola Odiver Jr. o ordinahan bilang padi sa Oktobre 28, alas 8 sa pagkaaga sa San Gregorio Magno Cathedral. Kung may aram po kamong kaulangan, manungod sa indang ordinasyon, paisihon po tulos ang chancery. Siringman, sa Septyembre 23, kapiestahan ni San Padre Pio, ang misa konselebrada gigibohon sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon. Asin maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, duwang 1,000 pesos, 550 pesos, 500 pesos, 450 pesos, asin 50 pesos. Diyos mabalus po. Hinug na po kita sa uring bendisyon. Kagurangdan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ulikan mga pamibin sa Nudas Tadeo, sina Nuestra Señora de Peña Francia, kamo bendisyonan kang mahal na Diyos, ang Ama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Dinulutan ang banal na sakripisyo, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening po. Good evening too, Father.